Good morning, akuluakulu tikambe konkhani zokhuza nato ndi Zeze Kingston. Akuti wathidwa poison mu chakudya ndetu mpaka nato basi tikumangogudubuka pa bedi tikuchipatalatu. Ayi kumadabwaso kuti zinakhala bwanji kuti mpaka nakafike nopothidwa poison mafunso omachita kusowa mayankho ngati awo. Enaso kumanena kuti ayi iyi ni mphekesera chabe nchifukwa chake ife tabwera lero malinga ndi kuno rino ma official confirmation zotsimikizika zatuluka madzulo eni dzulo ndi akunena kuti tu Zeze Kingston for immediate release April 28, 2026 update on Zeze Kingston's condition akuti tikuchoka tunde ku Zeze Kingston kumeneko ndipo akufuna tu ayankhule makamaka kuntundu wa Malawi ndipo nditsokhuzana ndi kuti ndi mmene alili Zeze pakanali panopa akunena kuti tu Zeze Kingston was hospitalized on Monday, 27 April, and is currently receiving treatment for severe food poisoning, a bacterial infection, and ulcers. Akuti Zeze Kingston iru anagonekedwa Chipatala Monday pa 27 April, ndipo tu pakanali panopa kulandira chithandizo chifukwa chonena kuti tu akuti anapezeka anathidwa poison mu chakudya. Ndipo poison akanalo ochuluka kwambiri komanso panali ma bacteria infection inaso menemo kutsayika pameneponso ndi kuti masaziso mkati momwemo. This condition is being closely monitored by medical professionals and he remains under care as he continues treatment. We will provide further updates as more information become available. Akunena kuti no condition yake romena analive pakanali panopa ndizonena kuti no akumakhala ndi kuti akuyang'aniridwa bwino makamaka ndi akuluakulu amene amadziwa za chipatala amadotolo ndipo zikuona kuti akunsamala kumeneko kulandira chithandizo ndizonena kuti tikhala kubweranso ndi mauthenga ena makamaka ngati information ina ikhale kutipeza zokhudzana ndi kuti ndi kudwalika kumeneko kwa Zeze Kingston kamba ka poison amene yuyu. We appreciate the support and well wishes during this time and remain hopeful for his full and speedy recovery. Zeze Kingston management akunena kuti tu ifero ndifothokoza kwambiri support ina iliyonse komanso mafuno osabwino amene mukumati pasa ndi kuti nthawi imeneyi ndipo tu tilinde kuti ndi chiyembekezo chonena kuti tu iyeyo akhala ndita kuthamanga kwambiri kumbali ya kachitidwe kake kuti achire mwansanga ndipo tu ife nde a Zeze Kingston management amene timayitsogolera ndi 2D. Ayi akambaro motero kumadabwa zonena kuti poison kutenga poison basi ndikuthirana mu chakudya ndikupezeka zonoti wina ndikudwalika. Ndani amene angafune kupha Zeze Kingston ndi poison? Kodi anakadya chakudya chikutino pamenepo pamene likuena tizifunsa anakadya kutino iyeyu kuti apezeka zonoti athidwe poison ndiko zonarakha kumenya ma investigation koma ndimangofuna kungokamba chonchi. Tinaonako nthawi ya kampeni nthawi imeneyo I think kunali convention ya DPP ndikunkafunika kukayimbe danlu nthawi imeneyo mukakumbukira bwino afunikira akayimbe ku convention ya DPP mu 2024 right ndikunapezeka zonena kuti danlu uja anapezeka kuti ananamizira zonoti wathidwa poison kujani mu chakudya mpaka anakagona ku chipatala ili yoti amafunanso athawe ndi kuti kujani asakapezeke convention ya DPP mpaka na convention ja itachitika inatha basi kena kuti nafa walowa ku MCP. Anyways, politics pajamazuwa pano mpandale pano mpandale mwina muzingomvesesa ndimangofuna tingopanga kulifa ku nkhani ngati imeneyi. Komano back to our story magayi ngani zonena kuti Zeze Kingston wathidwa poison. I think taonaso zithozi zina zake mwina make mmasamba mchezomu mkazi wake Dolofe Kingston ndiye ndi kuti ali pa bedi uyo akubuula ndithu kuti sizili pabwino rapa ayi ndithu poison. Komano tingonena zonchi ndi mafunso ngati amene wawo onena kuti munthu kukhala basi ndikutenga poison ukanthira mu chakudya kuti Zeze Kingston akadye ndoti yambe kuyang'ana iye amakadya kuti. Number one, ndi kunyumba wake, of course. We are not trying to say kuti ndi kunyumba wake koma nampatsa poison. We don't know, my guy. We have seen this, we don't know, koma we have seen this ngati maisanzo. Mai mumba ngati mukakumbukira, amai mumba ena ake akuti anathira poison mamuna wawo amaphunzitsa kaya ndi ku NRC kaya ndi kubunda kaya. Zaka zapitazo anathira poison mpaka na mamuna ujanata anamwali even cortisol inadza zasonkhani ngati zimenezo. Anthu otera makhali moza magonera limozi. Remember?
Yeah, so we're not trying to say kuti ndi kunyumba kwake komano these things have happened. Zinazitikapo zonena kuti no anthu tungakhale roti akukhalira limodzi banja limodzi mamuna ndi mkazi koma ndikuthirana mapoison ndithu mpaka nakuphana ndithu proven by the court kuti ndizoonadi anaphadi nzimayiyo tikumutchaja zaka mwakuti akasevejere magayi mwazitsatira nkhani ngati zimenezo zonse siri kungoyankhula zinthu zonena kuti no ndizoti tangozitenga uko we always make sure kuti tikubweretsa nkhani zija zikamali nkana zikhala nkhani zonotiso ndi official zinachitikadi. Anyways, nde iyeyo amadya chakudya kunyumba kwake. That's the first spot kumene every day amakhala akudya ndi kuti chakudya kunyumba kwake poison yo akuti ndi food poison amene anakagwira mu chakudya. That's the first place imene tengamafunsa kodi ndi kumeneko. We don't know my guy. After all partner wake yonda amene sora nali pambali pakepo magayi mkazi wake ndamene ali pambali pakepo showing love nde we can think of that komano let's take kuonena kuti tsiku nyumba kwake sabwino my investigation mwina ngatanga pange my serious investigation they'll find out komano nderi kuchoka kunyumba kwake tiyambe kuyang'ana mashow mena maenda kuli no zakudya amadya kuti sometimes you have to watch out also wakhala munthu onena kuti ndi wotchuka you have to be very very careful. Not kunena kuti nonde kuti no iwe too careful mpaka usasabanga society ndi anthu koma nonde kuti ukafika apa wala wazigege wakakupatsaka wadya chani chifukwa chonoti kufuna mafans ndi akaona kuti ngoenda ndi anthu take care of your life. Not everyone loves you palibe wina sizoti ndosamena amakukonda ena ngamakusekerere koma nde kuti pasi pamtima usazizona kuti no anyamula zikwanje zotani atafuna kukukhapa nde mwina mmenemo akakaenda mmenemo amakadya kuti nanga kuti kapena ndi mahotel kandi ma restaurant kandi kuti ndizabo kunena kuti akapanga check kumeneko. It's not only mwinaso zakudya we might think of zinthu ngati mwina make ma drink kumene zakumwa mwina anamutrida kapena mga drink kena kake we don't know kapena mwina ndikumowa kaya wada amene amamwa mowa. Of course imazozora amakonda kusuta kwambiri chamba pwe utsi kwambiri kumatulutsa basi mphuno muzani kodi ndi chamba amasuta ndithu fumbo foja kwambiri amakonda kusuta so we don't know kapena kumeneko so amaphatikiza kusoni mowa kapena ina anamfinyira mwamo we don't know komano is just very very sad. Guys, we're just trying to expand the story. We're not sitting kuloza muntu zara wina wake kudoto wapanga ndwakudoto no. My investigators akapanga investigation chifake chikalata chanena kuti pakanali panopa tibweraso zakupasani information ngati zina zake zingabwere zina zakezo pamenepo kuti zina zakezo fajani food poisoning ndi zinthu za serious kwambiri akathe kuluza nazo moyo kuti akanakhala mwina anachedwa nazo sotu mwaona koma foyo mwina makazi panga ndi kuti check eli nchifaka ziko zonena kuti no chana zipanga kontoriya is improving chanchani condition yake kupanga improve koma this is a serious thing ndikuti chikufunikirabe kuna kuti no ayapangika fukufuku kodika nda police we don't know ngati akasiya so report ku police koma when andithu apangika fukufuku kwa upeze zone kuti ni ndana amene amafuna kumupha komanso mwina tingonena chonchi this should serve as a lesson apapa anthu atengere pano maphunziro kunena kuti ukakhalaso ndi kuti otchuka usizonena kuti sosa amene angakufunire bwino nde watch your way ukumakhala bwanji ndi anthu eti usangoti apa mwalawalawa apa mwadya apa mwapanga chonchi iya kupase drink mwamwa careful moyo wotuti mausamala rokha kutchuka ndi kumeneko komanso ndi kuti ukhale moyo wabwino ngati munthu otchuka umayenaso ndi kuti no uzikhalaso ndi kuti ndikakhalidwe kako kabwino kenakake kamene umakhalira tinakambako zolina kuti ino anthu otchuka tamakhalani pasi nde mudziona kuti okay ndatchuka kodi ino ndizikhala bwanji kodi ndizikhala bwanji ndi anthu ndiziti ndizingapange kwa anthu ndiziti ndingaonetse kogulu ndiziti ndingayankhule ndiziti zomwe zinthu ngati zimene zozo is very very important zimatha kukutetezani inuyo nde otchuka ena anunso take care mukuona zomwe zikuchitika ndithu so let's be very very careful ndi zomwe tikupanga consume we don't know kuti no kodi no ndati amene amatifuna ndati amene satifuna ndati amafuna titagwa ndati amene amafuna titapita patsogolo so we wish Zeze Kingston a quick recovery tikufunira zabwino zonse kuti achite mwansanga komanso ndi kuti we are praying for his family mkazi wake Dorothy Kingston ngakhalenso ana onse adzamakhala nawo kunyumba kwawo achibale awo onse amene mwina mwake akudandaula kwambiri zokhudzana ndi Zeze Kingston kwambiri mwa serious so we pray for them and wish them well. The hope ndoti nakuti yayi apangapo awuti bwino apanga ndi kuti no survive poison amene yuyu akuti